Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws lub nplaj teb na, tshwj xeeb yog kuv cov kwv tij nplua nuj, cov npawg nplua nuj txhua leej txhua tus. Hnub no kuv coj peb mus saib kuv pluag mov, kuv noj ib leeg na, seb kuv noj dlaab tsi mej tub pum ntawm no. Ntawm no yog nqaj ntseg pas dub tuav, ntseg kub tuav na, ntseg kub no mas yog cov ntseg kub uas puab yug tom pag ntseg, tsis yog cov ntseg kub tham mab xaj li Hmoob Nplog has na. Tuav ntsug kua txob, yog tsis muaj tuav no ces yuav tsis txaus noj ntxuag mov na, ces tsum tuav li no. Kua txob noob mas lav vog lawm. Tuav tais xwb, tsis muaj zaub ntau yam na. Tais tam no ces mov xwb, mov txua xwb. Tais pem no ces yog pob txha, pob txha ob yam xwb. Es kuv lug tso mej saib li no. Hnub no kuv coj mej mus saib kuv cov nyaj na. Kuv cov nyaj kuv khwv ib lub neej laug li no, puag thaum kuv ua hauj lwm xub sab no saib kuv tshuav nyaj pes tsawg nyob huv npej na. Lub neej laug no ces kuv tsuas tau qhov nyaj li no xwb. Khawb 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 puag thaum ntawd los txug na hnub no na, tau 20 tawm xyoo no tau qhov nyaj no xwb na. Peb ua ke mus saib tau na. Kuv mas ib tug neeg sab dlawb sab zoo qha qhov tseeb xwb, tsis zais sab tsis dlaag leej twg li na. Ntaus lab hav tso. Ob xoom, ob xoom, ob xoom. Nyaj, faj. Cov nyaj tshuav pes tsawg? Tau me ntsis os. 3 lab. Lub neej no kuv tshuav 3 lab niaj xwb. Puag thaum laug xwb na no tshuav 3 lab xwb. Thaum twg kuv mob covid yuav tau nyaj khu kuv no. Ntshe lub neej no ntshe tuag lauj, li no. Tus no yog me nyuam hluas nkauj Nplog na, mus khoom ntau kawg. Peb cov tsheb ua noj ua haus lawm ces yog qhov no lawm, mej saib os. Yawm thaub no kuj haib kawg hab lawm. Yawm thaub no yog tus xu fawm tsheb lawm. Thaum ib tsheb nam tub lug rua khoom vaaj khoom tsev, ces mus npaaj mus hlais nplej os. Mej saib lub cav tsheb os. Lub cav tsheb los kuj qub kawg nkaus hab, yuav luag nrog tsis tau. Cov li no mas thaum koj mus tiv mas koj tsis ua zoo mas yog quav puj tiv na, mas cov quav puj cov plaub mus nkaag txuj xaim pha tshee tshee no na, mas muab tais rua ntawm lub tsheb mas tau tauj hle tawv tag lauj. Tej thaum nyo mus saam tsoj lauj ub no na, plaub hau poob ntawm txuj xaim pha tshee tshee no ces sab xwb na, tau tauj hle tawv tag. Saib os, yawm thaub no yuav pais na, pais lauj. Hluas nkauj Nplog pob tw luj kawg nkaus hab. Nyob dlawb khaws nyaj xwb zoo nkauj kawg li ne. Peb cov Hmoob tes khwv li no tag, tuaj kwv li no tag. Niam nav tsho ntsuab ntsuab no ces ua puj Nplog ntawd qhev tuag nthi no, kwv khoom ub no li xwb na ho. Yawm no xuas mus tua thauj ob nab lawm, haib kawg hab no yawm thaub no na. Ob nab no ces nyaav kawg lawm, ib nab no muaj 50 kis lus lawm. Cov no yog a has pub qab, qab cov zaub mov. Taj laj no hais li no xwb, neeg kuj tsis ntshai kab mob li lawm hab. Neeg kuj rov qab pib tuaj lawm ntag. Ob no ib mas kaw tuag nthi no rov qab, yuav tuaj tshaib lauj. Rov qab tuaj mus taj laj rau. Muaj ib txha kuj npug qhov ncauj, muaj ib txha kuj tsis npug li hab. Tawv kawg, tuag los tseg, tas no yeej kawg qhov tuag xwb ntag. Cov hab muag khoom no ces yog lub lub no ces Nplog xwb. Peb cov Hmoob ces muag zaub, muag qhob noom kib, qhob noom kib los tseem yog nplog hab, muag ncuav ci, muag zaub li no xwb las. Peb cov Hmoob. Cov no ces nplog xwb. Tus no yog hluas nkauj. Ub, tej tus no pob tw luj kawg, muag qhaub cij nplog na. Es zoo sab tau ntsib mej os kwv tij, nyob zoo mej.